OK. Odi hwnna gyda pawb wedyn, y tîm dysgu proffesiynol fyny? Ydy. Gwych. OK, beth mae Powys wedi gwneud, maen nhw wedi creu tîm fi'n un o aelodau tîm dysgu proffesiynol wedyn i datblygu addysgeg yma ym Mhywys. Nifer fawr yn chi falle bych chi'n nabod ni o hen dyddiau erw wedyn. Rheolwr y gwasanaeth Cwricwlwm wedyn yw dysgu proffesiynol bydd Sari Llywelyn. Hefyd arweinydd dysgu digidol yw Rob Walters wedyn. Fi'n gyfrifol am ôl 14, ond wrth gwrs fi'n rhan o'r tîm Cwricwlwm i redeg allan gyda Cwricwlwm wedyn. Arweinydd llwybrau dysgu proffesiynol Sarah Purdew. Arweinyddion iechyd y lles wedyn Mary Strong a Christopher Davies. Ni hefyd ar Twitter, fi ddim yn Twitter o'n unan, ond ni ar Twitter, a dyna cyfeiriad Twitter wedyn. A hefyd bydd safle we, mae safle we Powys PL offa wedyn gyda ni yn ogystal â hwnna. So bydd yn awyddus bod chi'n edrych ar hwnna. OK, beth i fi'n wneud heddi? Ar gyfer y grŵp Saesneg, dyma fi'n gosod yr her i'r ysgolion, a ges i tua 15 o nhw yn troi fyny wedyn. Unrhyw un oedd yn negyddol tuag at y cwricwlwm newydd. A ni moyn nhw fod yn negyddol oherwydd dyna beth i fi'n mynd i wneud gyda chi heddi, wel, i esbonio'r cwestiwn pam bod angen cwricwlwm ni. Unwaith ni'n sôn am cwricwlwm, ni'n sôn am newid yn y ysgolion ni. Mae pawb yn arwynebol yn gweud, o ie, gret, mi eisiau newid, os mi eisiau datblygu ni. Ond pryd mae'n dod lawr i fe mewn gwirionedd, ni'n llawer fwy negyddol falle neu meddyliau ni. Yn agored falle ni'n gweud, ie, mae newid yn gret ac yn y blaen. Ond beth sy'n bwysig wedyn, ni'n deall pam bod angen y newid. A mae'r dyn yma, Simon Sinek, yn edrych yn gyfrifol fwy na byd busnes, ond os ych chi'n newid rhywbeth, mae angen i chi wybod pam. A mae'n allweddol bwysig dechrau gyda'r pam. A dyna beth i fi'n mynd i wneud heddi yw trio esbonio chi pam bod cwricwlwm gyda ni. Ond ni wedi wneud yr Saesneg, ac ys i ymateb yn ôl yn y Saesneg, yn gweud, dylen ni wedi cael hwn blwyddyn neu 2 flynedd yn ôl, gyda rhywun i esbonio pam bod angen cwricwlwm ni. Gyda'r uwchradd, wrth gwrs, mae newidiadau mowr wedi digwydd eisoes dros y blynyddoedd diwethaf wedyn. Mae nifer fawr o newidiadau yn dod oherwydd lefel A gyda ni, newidiadau tygau gyda ni, a mae hwn bron o fod yn newid arall. Un o'r pobl sydd wedi gyrru'r newid yma, wrth gwrs, yw y dyn yma, Graham Donaldson. A mae Graham Donaldson yn dadlau, dyma'r reswm pam y fe'n rhoi dros pam bod angen cwricwlwm newydd. Mae'n plant yn pobl ifanc yn cael amser cymharol fyr yn yr ysgol. Rhaid i ni defnyddio'r amser hwnnw'n ddoeth ac yn gynhyrchiol i'w helpu, i dyfu fel unigolyn iach, cyflawn, hyderus a'r ffynnu yng ngwyneb heriau anhysbys y dyfodol. Wel, i ni gyd yn gwybod pa mor gyflym mae'r disgyblion yn mynd trwy yn ysgolion ni. Chybod, yn y cynradd yr enghraifft, maen nhw'n dechrau'n dosbarth derbyn, o bron o fod cyn i chi'n troi rowm maen nhw'n blwyddyn 6 a maen nhw'n gadael wedyn i'r ysgolion uwchradd. Gwmys rhywun peth gyda'r uwchradd wedyn, maen nhw'n dechrau blwyddyn 7 cyn troi rowm, maen nhw'n gadael i brifysgol. Fi'n gwybod o brofiad personol gyda'n plant yn unan, ond nhw ddim, chybod, i fi, blwyddyn y ddoi yn ôl, dechreuon nhw'r ysgol. Bellach Melyn wedi dechrau blwyddyn yma yn brifysgol yn Gaerdydd, a mae'n fab i wedyn yn blwyddyn 11. Mae'n anhygoel pa mor gyflym mae'n disgyblion ni. So dim ond cymharol fyr, a rhaid i ni defnyddio'r amser yna'n ddoeth fel mae Graham Donaldson yn dadlau yn hynny o beth. Bydd arall yw reswm pam bod angen yn newid, yw syniadau iechyd meddwl yng Nghymru. Dyma rai ystadegau, mae'r ystadegau yma i fi'n bersonol yn rhai brawychus iawn. Mae gan 1 o bob 10 plentyn yng Nghymru problemau iechyd meddwl. Mae hanner yr holl problemau iechyd meddwl wedi cychwyn erbyn bod yn 14 mlwydd oed. Hunanladdiad yw'r achos marwolaeth mwyaf cyffredin i fechgyn rhwng 5 a 19 a'r ail fwyaf cyffredin i ferched. Mae 1 o bob 12 o blant yn hunan neweidio ar ryw adeg yn eu bywydau, bod tystiolaeth y gallai hyn fod yn llawer uwch. Mae merched yn fwy tebygol o hunan neweidio yn y bechgyn. Ystadegau sy'n profi i fi bod ni'n gwneud rhywbeth ar y foment yn anghywir, a mae'r ystadegau yna yn wirioneddol yn uwcholeuo'r angen falle ar gyfer newid. Unwaith eto, fi'n aml iawn yn dod o fe nôl i fi'n bersonol, beth yw effaith arno fi. Fi wedi mynd i angladd, 2 angladd o disgyblion sydd wedi cael eu lladd wedyn yn hunanladdiad. A dyna un o brofiadau fwy o erchill erioed. Fi ddim yn moyn mynd trwy hwnna eto, byddwn ni'n dadlau. A dyna beth sy'n bositif am y cwricwlwm yma. Maen nhw wedi rhoi iechyd a lles fel un o'r meysydd dysgu a phrofiad. Yr un statws a pynciau fel mathemateg, ieithoedd, dynieithau ac yn y blaen. A dyna i fi yw un o pethau fwyaf positif am y cwricwlwm newydd yma.
Wrth gwrs, os ydyn ni'n edrych yn academaidd, pan ydyn ni'n edrych ar canlyniadau PISA, er enghraifft, cymharu Cymru gyda gweddill y byd wedyn, i ni o bell ffordd fel un o'r gwledydd fwyaf llwyddiannus yn y byd yma. Ac felly mae angen i ni ail-edrych ar yr hyn i ni'n neud yn ein ysgolion ni mwyn sicrhau bod ni'n codi'r safonau yma. Yn ogystal â hynny wedyn, cyflwynwyd ein cwricwlwm presennol gyntaf nôl yn 1988, ac roedd y byd yn lle hollol wahanol i beth yw e heddi. Mae dywedau Saesneg, it no longer fits purpose. Dim yn addas at dibenion mwyach. Os ydyn ni'n meddwl amdano y byd nôl yn 1988, dyma enghraifft rai o'r ffilmiau ddim ymlaen gyda chi wedyn, Fish Called Wanda, Beetlejuice, Rambo gyda chi wedyn, y cerddoriaeth o'n i'n gwrando arno yn ystod y cyfnod yma, gyda Prince wedyn, gyda Madonna ac yn y blaen wedyn. Oedd y fenyw yma mewn grym, a fi ddim yn mynd i sôn lot fwy amdano hi. A Donald Trump hyd yn oed yn edrych fel hyn. Oedd yn edrych yn ifanc, yn egniol, oedd e dal yn ffwl wrth gwrs, ond oedd yn edrych yn ifancach. A wrth gwrs, bod y we gyda ni, oedd y we yn bodoli nôl yn 1988, ond i ddim yn ymgyffred o gwbl, oedd e ddim yn rhan o addysg yn ein ysgolion ni o gwbl, oedd e ddim yn cael ei ystyried y tu fewn i'r cwricwlwm. Yn ogystal â hynny, wrth gwrs, roedd cynhesu byd eang yn bodoli yr adeg hynny, ond o'n i ddim wir yn ymwybodol yn fe, ac yn sicr o'n i ddim yn trafod hyn fel un o'r problemau mawr oedd yn gwynebu'r byd. A i fi'n bersonol, wrth gwrs, fi'n hoff iawn o dod fe nôl i'r bersonol. O'n i yma ym Mhywys yn cael yn addysg i, o'n i'n y 6 dosbarth yn ysgol gyfun, maes o dderwen yn hynny o beth wedyn. A fel ni'n gweud, un o'r pethau newid, ni'n falle agored i newid, ond ni'n hefyd yn gweld fel her efallai. A dyma bydde fi'n sôn am yn Graham Donaldson stori. O'n i ddim yn hapus falle bod y cwricwlwm yn newid. 4 mlynedd yn ôl, es i fyny'r cyfarfod cyntaf le o'n i fel gyd yn arloeswyr cwricwlwm oedd yr enw swyddogol oedd yn cael ei roi i ni. Oedd Graham Donaldson ar y llwyfan i fyny yn Llandudno yn fenyw Cymru wedyn, a dde'n datgan y syniadau newydd oedd gyda fe'r angen i ddatblygu cwricwlwm ac yn y blaen wedyn. A tua 200 yn ni yn yr ystafell. A dyma Graham Donaldson yn gofyn ar y diwedd, oedd yn unrhyw gwestiynau. A dyma fi, wrth gwrs, yn rhoi law lan, oedd yn ffrind i wedyn, oedd yn dirpro gyda fi. A diawl i neb yn perthyn i'r ddau ni. Gofyn ar cwestiwn fe, gofyn ar cwestiwn fe. A dyma fi'n gofyn y cwestiwn, beth sy'n digwydd i hanes, a beth sy'n digwydd i tygau. A dau reswm pam o'n i'n gofyn y cwestiwn yna. O'n i'n ffederus yn gofyn y cwestiwn yna, oherwydd o'n i wedi dysgu hanes eriod. O'n i wedi dysgu hanes am dim bell off dros 20 mlynedd wedyn. O'n i ddim eisiau newid hynny yn hynny o beth wedyn. O'n i'n gweld y syniadau newydd yma fel y dyniaethau yn fygythiad. Ond wrth i fi mynd ymlaen, wrth i fi edrych yn fwy manwl ar beth yw dyniaethau mewn gwirionedd, o'n i'n dysgu, o'n i'n dysgu hanes, o'n i'n wir yn dysgu dyniaethau. O'n i'n edrych ar y lefel A. Gyda lefel A, ni'n gofyn i disgyblion pa mor beth wedi digwydd yn aml iawn, a ni'n rhoi'r acronym nhw PESCAR. Oedd wedi digwydd oherwydd political, economic, social, cultural, religious, a deiryddiaeth yn ogystal â hynny wedyn. Sef y dyniaethau. Dyna ni'n neud, beth ni'n neud yn hanes, ni'n edrych ar effaith dynoliaeth, beth sy'n digwydd i pobl mewn gwirionedd. Ac i edrych beth sy'n digwydd i bobl, mae rhaid ni edrych ar yr holl darlun fwy eang yn hynny o beth. Gyda tygau wedyn, oedd stori ychydig yn wahanol, o'n i'n rannol gyfrifol am ysgrifennu'r cwrs newydd hanes tygau, a dim ond jyst wedi cael ei cwblhau. A dde'n ferch i oedd y cohort gyntaf i eistedd ar arholiad ac yn y blaen wedyn. A ni ddim eisiau newid achos ni gweithio mor galed arno fe wedyn. Ond dyma'n ferch i'n troi i fi yn adolygu ar gyfer y tygau. Dyma'n gweud, dad, oedd y tygau hanes yna'n erchill. O rai fi ddysgu siwr gymaint o bethau ar gyfer e. O'n i'n gofod dysgu fwy ar gyfer hanes neu unrhyw faes arall. A ti oedd y diawl bach oedd yn gyfrifol am greu y tygau hanes yna. A ni'n gweud, falle ni wedi cael ein wrong. Ac wrth i fi edrych nôl ar y tygau yna, a i fod yn deg, fi'n gallu beirniadu fe, achos fel ni'n gweud, fi oedd yn rhannol gyfrifol am ysgrifennu fe. A fi yn beirniadu fe, oherwydd cynnwys fe. Ni'n gofyn i'n disgyblion ni ar gyfer y tygau hanes maen nhw'n ystod y foma. Nhw'n nid jyst tygau hanes, pynciau eraill, i ddysgu cymaint o ffeithiau. Mae fe'n bonkers mewn gwirionedd, mae rhaid i ni cael y cydbwysedd llawer yn fwy yn hynny o beth wedyn. A da fi nôl i hwnna'n hwyrach wedyn, mae angen ni yn syml i gwestiynu beth ni'n dysgu. A mae hwn yn elfen wiryn iddo bwysig i fi gyda'r cwricwlwm yma. Mae rhaid i ni gwestiynu beth ni'n dysgu ar gyfer ein pobl ifanc ni wedyn. Ac os mae fe ddim yn mynd i helpu nhw ar hyd llwybr bywyd,
Mae rhaid ni wewio pam i ni'n dysgu fe, a falle mae angen ni dynnu fe mas. Mae'r ffaith bod ni wedi dysgu fe am flynyddoedd ddim yn ateb. Mae rhaid i ni gwestiynu beth i ni'n dysgu fi'n teimlo. A pe bai fi mewn y stafell gyda chi, byddwn ni'n gofyn i chi wedyn i feddwl amdano rai o'r penciau chi'n dysgu ar y foment, a chi'n gweud, pam fi'n dysgu hwnna? Gyda fi, wrth edrych nôl yn addysg yma am Hywys wedyn, beth yw'r pethau o'n i wedi dysgu yn y dosbarth, a mae byth eriod wedi helpu fi ar hyd yn fywyd i wedyn. Wel, Carnival of the Animals gan Sanson wedyn, Jack the Ripper a Titanic, a fi wedi dysgu rhain yn hunan. So, hwnna'n warthus yn y pen draw yn fy marn i wedyn. Reactions in a blast furnace, fi'n cofio cael cemeg trwy gyfrwng y Saesneg wedyn, a beth oedd yn digwydd wedyn i greu haiar. Kate Roberts, a falle mae un yn y ddau yn eich mynd i ddyn nôl i fi gyda gweud, well, Kate Roberts yn ffantastig yn anhygoel. Fi'n cofio treulio prynhawn di Gwener yn aml iawn yn gwersi Cymraeg yn darllen trwy traed mewn cyffion. Chymod, mae oriau yna yn fywyd i byth mynd i gael nôl. Gwmwys yr un peth wedyn gyda y syniad yma o Oxbow Lakes ac yn y blaen, algebra falle. Maen nhw byth mynd i helpu fi ar hyd llwybr bywyd trwy wneud hynny. Chymod, o'n i bai o'n gyrru ar yr hewl a pwyntio mas, dyna Oxbow Lake draw yna. Beth yw'r pwynt i fi gael yr addysg yna, treulio falle un o ddau wers ar hynny. Mae ddim yn mynd i helpu fi. Ac ei tegu hynny wedyn, mae Dr Alan Collins o Prifysgol Stanford yn Unol Daleithiau'r America yn gofyn y cwestiwn, what's worth teaching? Beth sy'n werth dysgu? A beth mae'n gweud, they're not powerful ideas. They're not going to help you navigate through the world you're entering. Currently in schools, we mainly test for recall of facts, which narrows the curriculum. A dyna beth ni'n neud yma yng Nghymru, dyna beth oedd yn tygau. O'n i'n gofyn i'r disgyblion i adolygu ffeithiau, a still awr ysgrifennu'r ffeithiau yn ôl, which narrows the curriculum. But the world is changing, and our schools need to catch up. Routine jobs are disappearing, therefore we need to teach our pupils to be more independent as critical and creative thinkers who are able to manage time and work with others. Dyma beth sy'n angen yn y newid. Oherwydd mae'r un syniad o knowledge is power, chi'n edrych ar y cartwn yma, bod y brenin ar y bryn, yr athro yn y blaen wedyn, yn rheadru'r gwybodaeth yma, ffynnon wybodaeth allan i'r disgyblion, mae angen i symud i ffwrdd o hynny wedyn. Knowledge is no longer power yn ein byd cyfoes ni. A mae dywediad, un o dywediadau fi'n wirioneddol yn dwru, achos fi'n gwybod off top yn benni wedyn, knowing the capital city of Belgium is no longer important once the iPhone knew the answer. Ni'n gallu tynnu'n ffonau symudol ni allan am pocedi ni a darganfod gwybodaeth yn gyflym iawn. So mae dal angen gwybodaeth yn ni, ond mae fe ddim yn mor bwysig a beth oedd falle nôl, hyd yn oed yn nôl yn 1988. Mae Graham Donaldson yn dadlen hyn wedyn, a dyma beth cryfder yn cwricwlwm ni. Nid y cwricwlwm sy'n cael ei yrru gan cynnwys yn gweithio, oherwydd ei bod yn syml yn ychwanegu mwy o bethau. Dyna beth oedd yn hen cwricwlwm ni. Mae'r cwricwlwm hwn yn symud o cwricwlwm sy'n syliedig ar gynnwys. Dyna beth oedd y cwricwlwm 1988. Cynnwys oedd e. Mae rhaid i chi wybod hwn, mae rhaid i chi wybod hwn, mae rhaid i chi wybod hwn, mae rhaid i chi wybod hwn. Un sydd wedi ei yrru gan ymdeimlad cryf o bwrpas, sef y 4 diben sydd gyda ni. Os ych chi gyda cwricwlwm sy'n llawn cynnwys, yr unig beth ych chi'n ei wneud, a dyna'r unig beth o'n i wedi wneud ers 1988 wedyn, wrth gyda newidiadau ymlaen, o'ch chi'n ychwanegu fwy a fwy a fwy o bethau. Mae trwy cael cwricwlwm sydd wedi cael ei serio ar y 4 diben wedyn, i fi yn llawer fwy uchelgeisio, llawer fwy ysbrydoledig mewn gwirionedd wedyn, achos y math o bobl ni angen gadael yn ysgorion ni yw'r dysgwyr uchelgeisiol a galluog yma, yw'r cyfranwyr mentrus a creadigol, yw unigolion iach a hyderus, dinasyddion egwyddorol gwybodus. Dyna'r math o bobl i ni angen byw yma yng Nghymru. Nid y robots efallai oedd yr hen gwricwlwm yn annog ni greu, ond y fath o bobl newydd yma. A dyma sy'n mynd i gyrru Cymru fodern, Cymru yr 11 ganrif ar 20 ymlaen yn fy marn i wedyn. Gyda'r cwricwlwm newydd, wrth gwrs, mae llawer o cymsyniadau. A mae Llywodraeth yn creu llawer fawr o dogfennau. Yn aml iawn, mae'r dogfennau yma yn hirwyntog, yn ddiflas ac yn boring mewn gwirionedd. Ond dyma un o'r chydig yn fy marn i o bethau anhygoel maen nhw wedi creu yw'r camsyniadau. Mae 2 rhan y fe wedyn o camsyniadau sy'n ymwneud â'r cwricwlwm. Fydd ni'n annog i fi mewn i'r safle wedyn edrych ar y camsyniadau yma. Syniad cyntaf wedyn, cwricwlwm cenedlaethol newydd yw cwricwlwm i Gymru. Wel na, nid cwricwlwm cenedlaethol sydd gyda ni, ond yn hytrach fframwaith.
Ac ar y fframwaith hynny, i chi'n adeiladu eich cwricwlwm chi ar gyfer eich disgyblion chi yn hynny o beth. Mae'r cwricwlwm newydd yn cwricwlwm sgiliau. Ac fi wedi beirniadu y cynnwys, mae dal angen cynnwys. Ni'n methu symud i ffwrdd o cynnwys, a mae dal angen fwy o sgiliau ni. A sy'n ni'n edrych ar enghraifft ar y dyniaethau, mae 5 datganiad o'r hyn sy'n bwysig gyda ni. Mae'r 2 cyntaf yw sgiliau, y 2 nesaf yw cynnwys, a'r 5 un wedyn, ni'n gofyn i weithredu. So, really, beth sydd gyda chi gyda cwricwlwm newydd yw cydbwysedd, llawer fwy o cydbwysedd rhwng cwricwlwm sgiliau a cwricwlwm cynnwys a cwricwlwm le ni'n annog ein pobl ifanc i weithredu, i symud y pethau ymlaen. Dylai cwricwlwm newydd gael ei arwain gan y dysgwyr. A mae hwnna'n un o'r camsyniadau mawr. Y syniad yma bod y dysgwyr yn arwain. Wel, mae'n gwirionedd, y bit dylse ddigwydd yw bod y athrawon yn arwain. A pam yn hynny o beth wedyn yw mae dysgwyr ddim yn gwybod the unknown unknowns mae Sheridan yn galw fe. Mae'r plant ddim yn gwybod beth dylsen nhw cael ei ddysgu amdano. Rôl y disgyblion yw adolygu'r cwricwlwm wrth i chi llunio'r cwricwlwm a cydweithio gyda chi wedyn wrth symud ymlaen. Rôl yr athro neu'r athrawon yn hynny o beth wedyn yw datblygu cwricwlwm yma yng Nghymru wedyn. Dyle pob un o'r datganiadau beth sy'n bwysig cael sylw ym mhob gwers. Wel, o gofio bod 27 yn nhw, a dyma'r heri'r cynradd ym marn i wedyn, mae 27 datganiad yr hyn sy'n bwysig wedyn. Mae hwnna'n heri i gael yn pennau ni rhwng pob un yn nhw. A mae 27 mynd i'n gwers, wel, byddwn ni'n credu, byddwn ni'n dwlu gweld y gwers hynny. Ond beth sy'n digwydd mewn gwirionedd yw, mae cwricwlwms yn newid, nid jyst yma yng Nghymru. Ni'n aml iawn yn ynyseg yn credu beth sy'n digwydd i ni, a bod e ddim yn digwydd y mannau eraill mewn gwirionedd. A os ni'n edrych y tu allan i Gymru, ni'n edrych yn uniongyrchol yn aml iawn at beth sy'n digwydd yn Lloegr. Mae'r newyddion a'r wasg y cyfryngau yn edrych ar Lloegr yn llawer yn fwy. Wel, mewn gwirionedd mae'r byd yn newid, a dylsyn ni edrych llawer fwy o ran addysg yn ehangach na Lloegr. A dyma beth mae Graham Donaldson yn gweud. Ar hyn o bryd, mae bron pob gwlad yn y byd yn meddwl yn eithaf radical o ran sut a beth rydyn ni'n ei ddysgu i'n pobl ifanc ni. Mae cwricwlwms y byd yn newid. I raddau'r unig gwlad sydd ddim yn mabwysiadu'r drefn yma yw Lloegr. Ac oherwydd hynny, ni'n credu efallai bod ni'n gwlad unigryw. Ni ddim. Ni'r un peth a beth sy'n digwydd. Mae pobl eraill yn cwestiynu addysg ac yn cwestiynu cwricwlwms a beth maen nhw'n dysgu wedyn yw plant nhw. Un o'r gwledydd yn hynny o beth wedyn yw Singapore. A yn sicr yn llwyddo'n academaidd, ond hefyd yn credu bod diffyg creadigrwydd yn ei cwricwlwm a'r disgyblion a bod angen gwella fe. Mae hyd yn o gwlad sy'n llwyddo, a sy'ch chi'n edrych ar canlyniadau PISA, mae Singapore reit lan ar y top. Right? A maen nhw'n llwyddo yn academaidd, ond hyd yn oed nhw, maen nhw'n cwestiynu beth maen nhw'n neud gyda'i pobl ifanc nhw. Ac yn awyddus i ddatblygu fe, ac yn awyddus i newid yr hyn maen nhw'n neud yn ei ysgolion nhw, mwyn hyd yn oed neud e'n well. So maen nhw hyd yn oed mewn safle cryf angen newid a datblygu eu cwricwlwm nhw. A fi'n dwlu ar un o'r dyn yma, dyma dirprwy prif weinidog Singapore, pryd fi'n gweud i cyfenw fe, fi wastad yn cael yn anghywir, Tharman Shanmugatnam yw un o'r dyn yma. A dyma beth mae fe'n gweud am y cwricwlwm, am addysg, nid yma yng Nghymru, ond yma ym Mhrydain yn fwy gyffredinol. A beth mae'n gweud am addysg ym Mhrydain, yours is a talent meritocracy, ours is an exam meritocracy. Mae gyda chi talent yn eich gwlad chi. Beth sydd gyda ni yw pwyslais enfawr ar aroliadau, mae'n gweud. There are some parts of the intellect that we are not able to test well, like creativity, curiosity, a sense of adventure and ambition. Most of all, you have a culture that challenges conventional wisdom, even if it means challenging authority. These are the areas where Singapore must learn from you. A hwnna'n anhygoel meddwl bod gwlad sy'n gwneud mor dda'n academaidd yn gweud gynnwch, mae cymaint gyda ni ddysgu wrthoch chi. A'r ffaith bod nhw'n gweld ni fel gwlad sy'n gyda creadigrwydd, sy'n arwain yn hyn o beth. Byddwn ni ddim yn byth yn ystyried yn hunain yn arwain yn hyn o beth, ond yn sicr mae gwledydd eraill yn edrych ar beth ni'n neud ac yn gweld chi yn herio'r drefn, chi yn creu syniadau newydd llawer yn fwy na beth ni'n neud. A mae Japan yn enghraifft arall, unwaith eto yn wlad yn cael canlyniadau academaidd uchel iawn.
ond yn dal i gwestiynu eu cwricwlwm nhw. Un o'r pobl sydd wedi gweithio gyda nhw ar y cwricwlwm newydd nhw wedyn yw Graham Donaldson ei hunan. Un o'r problemau mowr maen nhw'n gwynebu, a ger bod ni'n gwynebu fe yma yng Nghymru, maen nhw ar hyd yn oed yn wath mewn sefyllfa neu beth sydd gyda ni wedyn, yw ffigurau hunanladdiad ar gyfer pobl ifanc, y pwysau academaidd sy'n cael ei gosod ar pobl ifanc yn Japan. Mae'r un peth yn digwydd yn De Korea. Maen nhw'n llwyddo'n academaidd, ond maen nhw hefyd yn teimlo ni'n colli mas ar rhywbeth enfawr tu fyw ni'n pobl ifanc ni. Trwy osod cymaint o bwyslais ar hyn rydyn, mae'n rhoi gormod o bwysau ar yn pobl ifanc ni. A mae'r cwricwlwm yn newydd sydd gyda nhw wedyn, Zest for Life, yn pwysleisio iechyd a lles, yn pwysleisio fe fel rhywbeth mae angen ni anelu eto mwyn gwella yn hynny o beth. Ac wrth gwrs, wrth lunio cwricwlwm ni, fi'n bod yn eitha ffodus yn y ffaith bod fi wedi gweithio ar y cwricwlwm am dros 4 mlynedd, ond yr hyn digwyddodd wedyn, mae rhaid ni edrych ar gwledydd eraill, a un o'r gwledydd rai o'r pethau ni wedi edrych yno i lunio cwricwlwm yng Nghymru, oherwydd maen nhw wedi llunio cwricwlwm newydd wedyn yw British Columbia, yn Canada wedyn, yn Quebec. Does dim un cwricwlwm cenedlaethol gyda nhw ar draws Canada, mewn pob talaith yn gyfrifol yn datblygu cwricwlwm eu hunain wedyn. Ar Alban, wrth gwrs, mae Iwerddon dros y blynyddoedd diwethaf wedi bod yn gweithio ar eu cwricwlwm nhw. Y Ffindir, unwaith eto gwlad, sy'n tu hwnt o llwyddiannus yn academaidd, yn hynny o beth, Seland Newydd ac Australia wedyn. A mae'r Ffindir yn wlad wirioneddol yn bwysig i ni gyda cwricwlwm newydd. Hwn yn digwydd ar draws y byd fel yn ni'n gweud. Mae athrawon a myfyrwyr yn y Ffrindir yn cael ei ystyried fel y rhai sy'n arwain newid. Maen nhw wedi rhoi pwyslais ar athrawon i arwain y newid. A mae system addysg yn seiliedig ar ymddiriedau. Maen nhw'n ymddiried, maen nhw'n trysto i athrawon nhw. Maen nhw'n ymddiried yna fe. Mae'r un peth yn digwydd yn Australia hefyd gyda llaw. A falle dwtio ar hwnna'n hwyrach, le ydy agor yn ligad i wedyn i'r syniad yma o ymddiried o dryst wedyn. Os o'n i'n edrych wedyn ar beth mae'r OECD yn gweud. OECD yw'r Organisation for Economic Cooperation and Development. Sefydliad yw sy'n mesur ac yn dadansoddi addysg ledled y byd. Mae'n gyfrifol am profion PISA, rein i'r pobl sy'n tu ôl PISA, rein i'r pobl sy'n edrych ar addysg ar draws y byd wedyn hynny'r wlad. A beth maen nhw'n dadle, the world is watching Wales. Mae'r byd yn edrych arno ni. Cymru yw'r wlad gyntaf yn y byd sydd wedi caniatáu'r cwricwlwm cael ei ysgrifennu gan athrawon. Does dim unrhyw wlad arall yn y byd wedi sicrhau bod eu cwricwlwm nhw wedi cael ei adeiladu ac wedi cael ei ysgrifennu gan athrawon yn hynny o beth. So fel mae'r OECD yn gweud, the world is watching Wales. Graham Donaldson ei hunan gweud, Wales is one of the countries that is in the forefront of educational change. Un arwain newid ar draws y byd. Dyma beth oedd yr adroddiad diweddar daeth allan blwyddyn diwethaf wedyn o'r OECD yn gweud dyma'r pethau sy'n wirioneddol yn syfrdanol am yr hyn sy'n digwydd yng Nghymru. Ni'n symud tuag at cwricwlwm sy'n cael ei yrru gan y dibenion, y 4 diben wrth gwrs, yn glir am yr hyn sy'n bwysig, yn ymgysylltiad uniongyrchol gyda athrawon, cysylltu uniongyrchol. A beth yw mewn gwirionedd yw bod y Llywodraeth nawr yn ymddiried yn ni fel proffesiwn. A fi wedi gweud hwn, a mae hwn fel rhywbeth o mantra, fi wedi gweud nifer fawr o weithiau. So, os chi wedi glywed fi o blaen yn mynd ymlaen i brygethu am hwn, ond mi wirioneddol yn teimlo dyma beth sy'n angerddol amdano'n cwricwlwm ni. A'r syniad yma, nid oes unrhyw un yn adnabod eich dysgwyr yn fwy na chi. Does unrhyw un yn nabod eu cynefin o eu cymuned ble mae'r disgyblion hynny'n dod o yn fwy na chi. A does neb yn nabod yn gwybod am addysg yn fwy na chi. Ac felly mae synwyr cyffredin yn gweud, chi dylse fod yn gyfrifol am lunio eich cwricwlwm chi ar gyfer eich ysgolion chi. Ac mae hwn yn her enfawr fi'n teimlo. Am ysgolion yn aml iawn, ni yn bryderus yn hyn o beth. A ni'n edrych am atebion, ni'n mynd i cornerstones, ni'n mynd i cwmnïau eraill. Ond fi'n gweud, os maen nhw wedi ymddiried ni, mae rhaid i ni gydio yn y cyfle yma. A sicr mae heriau enfawr yn gwynebu addysg. A mae'r heriau yma, nid jyst yn arbennig y gyfynnu yma, mae'r heriau mawr yn gwynebu'r byd addysg. A fel ni'n gweud, mae angen ni gwynebu'r heriau yma. Ond nid rai byd eang yw'r newidiadau yma, a mae rhai sydd ddim yn unigryw i ni yma am hawys. A dyma rhai o'r heriau falle sy'n gwynebu ni, ac falle mae rhaid i ni geisio dod o hyd i atebion ar gyfer hwn. Beth sy'n digwydd ymwneud addysg yw gwybodaeth fodern yn ebyn pynciau traddodiadol.
a gweud fodel mae rhaid i ddysgu'n plant yn ifanc ni wedyn yw bethau fel robotig, entrepreneuriaeth, codio, ac yn y blaen wedyn, a cyfryngau ac yn y blaen. Pynciau traddodiadol, mae parhau rhaid ni gael y pynciau traddodiadol wedyn, fel darllen mathemateg, ieithoedd, yn dal i fod yn sylfaenol ac yn holl bwysig i'n pobl ifanc ni. Beth ni'n neud? Ni'n pentyrru fwy a fwy o wybodaeth i'n pobl ifanc ni. Hefyd y dadl yma o dyfnder yn erbyn ehangder. Y dyfnder, wrth gwrs, mae perygl wrth i ni symud i ffwrdd o bynciau traddodiadol, i ni'n colli'r dyfnder ac yr arbenigedd pyncio. Ac yn sicr, i'ch ffrindiau chi yn yr uwchradd, mae hwnna yn broblem mawr, neu mae hwn yn un o'r problemau maen nhw'n gweld fel wirioneddol sy'n codi ofn yn nhw. Wrth i ni symud tuag at y dyniaethau, wrth i ni symud tuag at meysydd dysgu a phrofiad, ni'n mynd i golli'r arbenigedd pwnc yma. Ar ochr arall y geiniog wedyn yw'r ehangder yma. Mae angen i ni sicrhau bod ysgyblion yn cael trosolwg a dealltwriaeth uchel o ehangder gwybodaeth. Dylid annog dysgwyr i wneud cysylltiadau ar draws y pynciau yma. Y syniad yma o y cwricwlwm holistaidd. A fi wedi gwneud cyflwyniad ar y cwricwlwm holistaidd, neu fi wedi llunio cyflwyniad ar y cwricwlwm holistaidd. Mae'n llawer fwy doniol na'r un yma, mae'r un yma'n llawer fwy sych byddwn ni'n dadle, ond mae'r cwricwlwm holistaidd yn gwneud i ni gwestiynu efallai llawer yn fwy a pan bod angen cwricwlwm holistaidd arno ni. Yn ogystal â hynny wedyn, mae dadl arall yn mynd mlaen ym myd addysg rhwng STEM a dynieithau. STEM wrth gwrs wedyn yw'r Science and Technology and Engineering and Maths, a'r galw sydd gyda ni yn y wasg ar cyfryngau ac yn y blaen mwyn llenwi'r galw enfawr am y farchnad swyddi. Mae angen i datblygu, mae angen i wthio'r pynciau yma llawer yn fwy. Wrth gwrs ar ochr dynieithau falle, mae amlochrod bob amser yn dda ar gyfer gwynebu ansicrwydd y dyfodol. Gall dynieithau a celfyddydau mynygiannol dysgu llawer o'r sgiliau sy'n yfynol i lwyddo mewn amrywiaeth eang o arfaoedd. So mae dadl yma mewn mlaen. Mae angen fwy o STEM yn ni. Mae angen i llai o bwyslais o dynieithau a'r celfyddydau mynygiannol yn hynny o beth. Ond un o'r pobl fwyaf sy'n arwain ym myd technoleg tan i farwolaeth wedyn yw cynbennaeth cwmni Apple. Dyma beth mae fe'n gweud. Nid yw technoleg yn unig yn ddigon. Mae'n technoleg sy'n briod ar celfyddydau rhyddfrydol, yn briod ar dynieithau sy'n esgor ar y canlyniadau sy'n gwneud i'n calonnau ganu. Ydyn ni'n rhoi cyfle i'n pobl ifanc ni cael eu calonnau ganu. Technology alone is not enough. It's technology married with liberal arts, married with humanities that yield the results that make our hearts sing. A dyna beth ni'n gwybod targedu yn ysgolion ni, i roi'r cyfle i calonnau pobl ifanc ni i ganu. Un o'r pethau gweithio arall fi wedi creu wedyn yw creadigrwydd. Mae hwn wedi chwerthu'n frains i mewn gwirionedd. Fi wedi dwlu wneud e. Fi wedi wneud e'n digidol a yn gwybod cweith yn gweithio fi'n teimlo yn digidol. Mae'n math o beth fi moyn bod mewn stafell a dysgu hwn wedyn. Mae'n cwrs un dydd fi wedi creu wedyn. Fi wedi wneud e'n digidol, ond fel ni'n gweud, mae'n math o beth wedyn. Yn aml iawn gyda creadigrwydd, ni'n gweud, mae'n perthyn y celfyddydau mynygiannol. Sdim eisiau ni boeni amdano fe gyda technoleg a sdim eisiau ni boeni amdano fe gyda mathemateg ac yn y blaen. Ond mae'n rhan anatod o'r pynciau yna. Dyna beth sy'n gyrru gwyddoniaeth ymlaen, dyna beth sy'n gyrru mathemateg ymlaen yw creadigrwydd. A mae'n allweddol bwysig bod ni'n edrych ar hynna. Dyma rai o restr mae'r OECD yn rhoi wedyn ar gyfer y brwydro yn erbyn ei gilydd. Gwybodaeth yn erbyn sgiliau. Ni wedi sôn i chi chydig bach am hwnna. Maen nhw'n sôn am cymeriad. Cymeriad efallai byddwn ni'n galw fe dibenion, dibem. A wedyn y syniad yma o metadysgu. Metadysgu wedyn yn ymwneud â dysgu sut i ddysgu. Sut i fod yn annibynnol. A mae hwnna'n allweddol bwysig bod ni moyn ein pobl ifanc ni i fod yn llawer fwy annibynnol. Ddim dibynnu arno ni fel athrawon trwy'r amser. A dyna un o'r pethau falle sydd wedi dod mas o Covid trwy'r ffaith bod y disgyblion yn cyffordd sydd yn mynd y waith adref i raddau helaeth. Ond ni'n gweld gyda'n fab yn hunan. Mae fe'n defnyddio, mae'n anhygoel fel mae'n ffindo gwybodaeth a sut i wneud pethau yn sgil gyda cyfrifiadur yr enghraifft. Mae'n defnyddio YouTube, mae'n edrych ar y fideos yma a mae'n mynd ati i wneud pethau. A fi sy'n gwybod, fel ti wedi wneud yna? Fel nes ti hwnna? Edrych ar YouTube fel. Hynny yw bod e'n llawer fwy annibynnol. Un fi'n bersonol, dechreuais i gyda Erw, a un o'r pethau ni wedi gweld yn Erw wedyn, o pa mor wael oedd yn allu
cyfrifiadurol i bersonol wedyn. Ni'n meddwl, ni'n eitha da mewn gwirionedd. Unwaith chi'n mynd i sefydliad fel hynny wedyn, chi'n gweld, wel, fi ddim cweit mor dda ni. A un o'r pethau dath mas wedyn, yn ystod lockdown, neu reit ar dechrau lockdown, oedd Adobe Spark. A dwi'n dwlu, dwi'n rithro mewn a dod yn, wel, byddwn ni'n gweud arbenigedd, ond dim yn arbenigedd byddwn ni'n gweud, ond fi'n gallu defnyddio fe a creu fideos ac yn y blaen. Nes i, wrth gwrs, fideo ar Cynefin ac yn y blaen, o'r ffaith oedd wedi cael ei roi ar safle we. O'n i'n browd iawn o'n allu fel cyfrifiaduron yn hynny o beth wedyn. Ond fel ni'n gweud, bod yn annibynnol, a mae hwnna, a mae metadysgu yn dod yn llawer fwy pwysig yn ein byd ni, yn byd cyfoes wedyn. A fi'n edrych ar y sleid yma, fi'n ngofio pam fi ddim wedi cyfieithu fe. Ond y syniad yma o sut ni'n asesu disgyblion, y syniad yma o asesu ffurfiannol, formative assessment versus summative assessment wedyn. A mae hwnna'n allweddol bwysig. A mae'n parhau i fod yn gwestiwn mewn gwirionedd sut ni'n asesu ar gyfer y cwricwlwm newydd yma. Ond os ni'n meddwl am asesu, a mae hwn yn syniad pwysig fi'n teimlo, mae asesu, da'r syniad o asesu o'r gair llafur asider. A mae asider yn golygu'n syml eistedd wrth ymyl, sit beside. Ac yn aml iawn, ni wedi colli ffocws ar hwnna fi'n teimlo. Beth ni'n neud yn sicr pryd ni'n dysgu yn yr uwchradd, ni'n mynd na walle 30, 50, 100 o lyfrau adre gyda fi wedyn i farco. Ond beth oedd hwnna'n gweithio fi am y disgyblion hynny wedyn? Oedd e jyst yn lot o waith i fynd trwy, ond o'n i wirioneddol yn dod i nabod y disgyblion hynny. Pe bai fi wedi eistedd wrth ymyl y disgybl yna, byddwn ni'n gweld beth oedd ei safon nhw, beth oedd angen gwneud mwyn symud ar addysg hynny ymlaen. Ac yn aml iawn mewn addysg, i ni'n neud llawer o bethau wedyn sydd ddim yn gyrru addysg ymlaen. A braf gweld dros y blynyddoedd diwethaf wedyn, mae llawer fwy o asesu ar gyfer dysgu wedi dod mewn i'n ysgolion ni, yn hytrach na dysgu ar gyfer asesu. Ond yn parhau i fod, beth ni'n neud yn yn ysgolion ni yw dysgu ar gyfer asesu, yn enwedig yn yr uwchradd. Os chi'n meddwl amdano yr aroliadau diwedd flwyddyn, beth yw'r pwynt i aroliadau diwedd flwyddyn? Sut mae hwnna'n mynd i helpu disgyblion symud ymlaen? Mae jyst yn dysgu popeth, wedyn arholiad, a wedyn blwyddyn nesaf ni'n dysgu rhywbeth newydd. Mae rhaid i ni ail-edrych ar hwn, mae rhaid i ni ail-edrych ar y ffordd i ni'n asesu ein disgyblion ni. Ond mae'n parhau i fod yn broblem. Oherwydd, wrth i fi mynd ymlaen i ysgolion, ac yn sicr gyda'r ysgolion uwchradd, maen nhw'n gweud, oce, yn cwricwlwm newydd, ni'n deall oce, ni'n prynu mewn i fe, ond beth sy'n digwydd i tygau? Beth sy'n mynd i ddigwydd i tygau? Wel, yr ateb syml yw, mae tygau yn mynd i newid. Mae rhaid i fe newid. Mae rhaid i fe addasu ar gyfer y cwricwlwm newydd. Os mae'r cwricwlwm newydd yn deddf gwlad bellach, mae'n deddf o 36 mlynedd oed. A mae rhaid i ni gydio'n hwn fel cyfle. Yn hytrach na aros i weld beth sy'n mynd i ddigwydd yn tygau, mae rhaid ni newid ac addasu gwaith blwyddyn 7, blwyddyn 8, a mae mewn wedyn i blwyddyn 9. A fe ddaw'r atebion yn hwyrach ar gyfer tygau wedyn. Un o'r pethau oedd wir wedi agor yn liged i wedyn, oedd cwrdd â Elspeth Grant, menyw o Awstralia. Oedd hi'n cael ei anfon draw o Awstralia i edrych, a oedd hi'n teithio ar draws y byd mewn gwirionedd, oedd hi'n fenyw academaidd iawn, oedd hi'n cael ei edrych ar beth oedd yn digwydd o ran newid cwricwlwm. Mae'r Llywodraeth yma'n i fi cael swydd yn y dyfodol a symud fi o amgylch y byd i weld beth sy'n digwydd yn addysg, byddwn ni'n dwlu ar y rôl. Ond oedd hi wedi bod yn y Ffindir, oedd hi mlaen wedyn i'r Alban, oedd hi wedi bod yn Sbaen, oedd hi wedi bod yn Ffrainc, oedd hi'n treulio wythnos yng Nghymru, cyn ymlaen i Iwerddon a wedyn Canada a Unol Daleithiau'r America. Yn ystod yn y wythnos yng Nghymru, dyma Llywodraeth Cymru'n cysylltu gyda Ero a gofyn os hanes oedd hi'n hanesydd yn un awyddus iawn i edrych ar sut oedd hanes falle'n cael ei dysgu mewn cefn gwlad ac mewn rhain ysgolion uwchradd ni. So fi oedd yn arbenigydd hanes gyda Ero ar y pryd, so dyma fi yn cwrdd â ddi am 2 ddiwrnod wedyn, dyma fi'n tywys i amgylch gwahanol ysgolion ar hyd a lled Ero wedyn. Ac yn y cyfnod yna, dyma i'n ystod lawr a ddechrau siarad gyda fi, a fi'n gofyn wedyn, a oedd hi'n eitha siarp, a fi'n gwybod yr atebion yn hynny o beth, ond dyma i'n holi fi wedyn. What happens at 16? What happens to your pupils? What is this GCSE that you call it? Obviously, well, in history, they do a GCSE. Obviously, there's 4 parts to it. The first 3 are exams, and the exams are just roughly an hour, and they account for about 75%, 80% of the final grade, and they've got coursework then, and that counts for 20 to 22% of the final grade. Okay, we're there. So they're all an hour each, so that's a morning. I would say, well, they are spread,
but if they're an hour each, that's just one morning, isn't it? Obviously, yes, okay, we'll say, yeah, they're a morning. So you assess 2 years' work in one morning. I never thought of it like that, obviously. And that counts for 80% of their final grade. Yes, would I say. Isn't that bonkers, would I say? A trwy edrych trwy liged hi, and i'n meddwl, yeah, I suppose it is then. A dyma'n troi fi yn gweud, it's almost as if the government doesn't believe in you, doesn't trust you. Dim yn ymddiried yna chi. A dim ateb gyda fi yn ôl i hynny, yn hynny o beth ar y pryd wedyn. A wedi si, well, what happens in Australia? Yes, we have an exam at the end, wedi, but it only counts for 25% of that pupil's grade. 75% we mark, we continuously look at the pupil's grades, and yes, they're not very good at the start, but then we build a portfolio of that pupil, and it's a fairer picture of that pupil. And i'n gweud, yeah, a fi'n credu mae Covid wedi dysgu hwnna i ni, bod un ffordd i ni wedi wneud e, achos ni wedi mynd trwy'r broses, ni wedi rhoi cymaint o ymddiried yn aroliadau, ac yn credu bod aroliadau mor bwysig, ond ydy fe mewn gwirionedd, ydy fe mynd i sicrhau bod ni'n arwain o ran addysg ar draws y byd. Wrth gwrs, cwestiwn arall sy'n mynd ymlaen yw y syniad yma o byd eang yn erbyn lleol, y frwydr yma rhwng global yn erbyn lleol, ac wrth gwrs wedyn, gyda ni gyda'r cwricwlwm, a fi'n tu hwnt o bles gyda hynny wedyn, yw bod y syniad yma o cynefin wedi cael, siw gymaint, i fi'n bersonol, fi wedi mynd rhyw math o crusade o ran cynefin, a crusade nesaf wedyn yn sicrhau bod Stori Cymru yn cael sylw. Oce, Huw. Beth yw'r ateb i'r frwydr? Beth yw'r ateb i'r frwydr yma? Mae angen i ni ganfod ateb. Beth yw'r ateb i'r cwestiwn rhwng modern, gwybodaeth modern yn erbyn traddodiadol, rhwng STEM yn erbyn deniaethau, rhwng gwybodaeth yn erbyn sgiliau, yn erbyn cymeriad, neu diben bel sydd gyda ni wedyn, meta dysgu dyfnder yn erbyn ehangder, byd eang yn erbyn lleol. Beth yw'r ateb em? Beth yw'r ateb i'r brwydrau yma? Oherwydd mae rhaid i ni dyganfod yr ateb mewn gwirionedd wrth i ni lunio ein cwricwlwm ni. Ond mae'r ateb yn un syml mewn gwirionedd, a mae'r ateb yn un eitha rhwydd. Mae rhaid ni newid y fi i A. Nid brwydrau yw hyn, mae rhaid ni gael ei gyd. Mae rhaid ni cael gwybodaeth fodern a gwybodaeth traddodiadol. Mae rhaid ni cael STEM a deniaethau. Mae rhaid ni cael gwybodaeth a sgiliau a dibenion a meta ddysgu, dyfnder a ehangder, byd eang a lleol. Mae rhaid i ni gael yr holl bethau yma. Ar y foment, i ni'n llawer fwy unochrog tuag at rai yn nhw yn fwy na rai eraill. Mae rhaid i ni gael y cydbwysedd yma os i ni moyn symud addysg ymlaen yma yng Nghymru. Un o'r pobl sydd wedi gwneud llawer o waith gyda ni ar y cwricwlwm newydd, un o'r pobl academaidd oedd wedi helpu ni llunio fe, yw y dyn yma Mark Priestley. A byddai Mark Priestley yn gweud wedyn, syniad yma bod ni fod yn datblygwyr cwricwlwm. Tu fewn i'n ysgolion ni nawr, nid cwricwlwm cenedlaethol, mae fframwaith gyda ni, a'r syniad yma o teacher autonomy, a rhyddid sydd gyda athrawon i ddatblygu fe. A mae fe'n pryderu, mae fe'n poeni am hwn. I mi, y mater mwyaf yw ymreolaeth, yw autonomy athrawon. Os yw aderyn wedi bod mewn cawell ers 20 mlynedd, nid yw'n syndod os agorwch y cawell efallai na fydd am ddod allan. A dyna'r pryder, efallai bod ni fel athrawon wedi bod yn y cawell yma mor hir, ni wedi dibynnu ar bobl eraill i roi cwricwlwm i ni ddim yn fodlon gwynebu'r ryddid newydd yma sydd gyda ni, y freedom yma sydd gyda ni, a'r her aruthrol yma. Os mae llywodraeth yn ymddiried yn ni fel athrawon, mae'n allweddol bwysig bod ni'n ymddiried yn ein hunain i lunio cwricwlwm ar gyfer ein pobl ifanc ni. A dyma'r casgliad, a mae hwn yn allweddol bwysig, mae ddim wedi cael ei anelu at Cymru, mae wedi cael ei sgrifennu gan yr OECD, a mae wedi cael ei anelu at addysg ar draws y byd. Ond mae fe wirioneddol fi'n teimlo'n berthnasol i ni yma yng Nghymru. A dyma beth mae'n gweud, bydd angen i ni ail edrych yn ofalus ar y berthynas rhwng yr hyn i ni'n ei ddysgu, y disgyblaethau traddodiadol, y disgyblaethau modern, a rhoi pwyslais ar ddysgu mwy cyfrannol. Nid yn unig gwybodaeth, ond hefyd sgiliau cymheriad a meta ddysgu. A mae'r frawddeg olaf yma wir yn tanio fi, achos dyma beth sy'n angen i ni'n wneud fi'n teimlo. Yn olaf, bydd angen y dewrder arnom i arloesi, gan ollwng cysur system sy'n bodoli a gweithio dan amodau ansicr tuag at un gwell. Ac yn sicr, dyma beth yw e.
mae angen ni symud I ffwrdd. A ydy mae'n mynd I fod yn rhyw fath o trial and error. A ydy ni'n mynd I wneud camgymeriadau. Yn Saesneg, dyma beth mae'n gweud. Finally, we will need the courage to innovate, letting go of the comfort of an existing system and working under conditions of uncertainty towards a better one. A dyna beth mae cwricwlwm newydd. Mae'n cynnig y cyfle gen ni I symud tuag at un gwell. A sy'n ni'n dod nôl wedyn i'r cwestiwn greiddiol oedd ni wedi gosod wedyn. Fe'n gobeithio gyda'r cyflwynydd yma, rwy wedi esbonio chi pam bod angen cwricwlwm newydd yn ni hefyd. A hefyd wedi amlynellu rai o'r heriau sy'n gwynebu ni. Ac os ni'n deall pam bod angen cwricwlwm newydd, mae'n rhoi hyder I ni symud ymlaen wedyn I datblygu cwricwlwm. Oherwydd mae'r pobl pwysicaf, sef yn dysgwyr ni, yn wir yn haeddu falle cwricwlwm llawer gwell na beth ni'n cynnig I nhw ar y foment. Dyma fi'n pregethu, so dyma fi'n gorffen. Diolch yn fawr I chi gyd am wrando. A fi'n gobeithio chi wedi cael rhyw fath o syniad o beth yw'r her sy'n gwynebu ni a beth sy'n angen I ni wneud gyda'r cwricwlwm newydd yma yn hynny o beth wedyn. Os unrhyw gwestiwn, gai weid, diolch yn fawr I chi gyd yn ddod. Fi'n dwlu ar y ffaith bod pawb wedi troi lan. Ond diolch yn fawr I chi, mae wedi cael ei recordo a fi'n gobeithio bydd athrawon a draws Powys yn clywed y neges bwysig hynny. Dylo, Delis, sydd I ti? Des ti mewn 5 munud ar y diwedd, fe? Ti ar mute? Gai stopo'r recording.